إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيد الأولين والآخرين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' agama Islam, alhamdulillah, na yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amu in magpusu' kitaniyu sin bunga sin pag-iman, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Yari in guru natu' mulia, amu in nagsuku' sin jaman natu' ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na manjari umampit kitaniyu dayn ha pakaniya-pakaniya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mura-murahan yan kamu timututug ha ini TV niyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, di' na magpalugay, itukbal ku in guru natu' kalasahan, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman, فليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga kakasi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, manga palanggungan namu' ha pag-agama, yari na isab kitaniyu ha dum ini, ha waktu kabiyaksahan sin kitaniyu, magpangadji' kitaniyu, kawaun dayn ha kalam sin Mahasuchi Mahatinggi, iban dayn ha hadith sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mapuas dayn didtu, in pangadjian natu' ha dum ini, masi da kitaniyu ha pangadjian bunga sin pag-iman. In limabay duun na pangadji' taniyu, in bunga sin pag-iman, kalanu', malanu' in pangatayan sin manga manusiya', usug na ka, babai na ka, ha sabab sin pag-iman. Dum ini manga tuwan, damikkiyan hiyatud namu' da mawn kaniyu in bunga sin pag-iman, in atay sin manga sila malanu' masabar. In bunga sin pag-iman, kasabar, masabar in manga tau ini marayaw in pag-iman. Umabbut kitaniyu kalam sin Mahasuchi Mahatinggi ha Suratul An'am. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Amu yadtu manga palanggungan namu' in pamuunan sin pangadjian natu' ha dum ini, in bunga sin pag-iman, atay marayaw, in atay marayaw, yaun kanila in kasabar. Manga taymanghud namu' ha agama Islam, nagparman in Tuhan taniyu ha Suratu Ali Imran, ayat 200. يا أيها الذين آمنوا, panawag-tawag sin Allahu Ta'ala ha manga sila jukup in pag-iman. Tiyawag sin Allahu Ta'ala in manga sila yadtu. Parman niya, يا أيها الذين آمنوا. Mura-murahan manga tuwan, lamud kitaniyu ha pagtawagan ini. Bat sabab, in manga sila tiyawag sin Allahu Ta'ala, tiyawag sila ha lapal amanu. In lapal amanu, kakasihan sin Tuhan. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan suhurun taniyu, bang man kitaniyu makalamud ha jumlahan sin manga sila marayaw in pag-iman, hangkan in sila tawagun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yari tuwan in pagtawagan kanila. يا أيها الذين آمنوا اصبروا. In tiyawag sin Allahu Ta'ala bariman. In bariman yaun na kanila in kahugut, sa' tiyawag pa sin Allahu Ta'ala, اصبروا. Sabar kamu. Manga tuwan, in kasabar, lilayun natu' ha dum ini. In kasabar, biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala di ayat ini, nasusun in upat parakala'. Nataritib di ha ayat ini in upat parakala', nagtagna' siya ha iman. يا أيها الذين آمنوا اصبروا. In tiyawag sin Allahu Ta'ala papagsabalun bariman. Malaingkan bariman na sila. In hati niya, in bukun bariman, wala' kimugdan in kasabar. Awn kasabar nila, sa' wala' kimugdan. In tiyawag sin Allahu Ta'ala, kugdan in kasabar. Manga tuwan, in masa natu' ini, in solution sin problem, ini paghalulay sin problem, amuna tuwan in kasabar. Dayn ha sabab yan, in manga bariman, dayn ha ummat nakauna sambil pa ummat ini, in piyaghalulay nila sin problema kasabar. Dayn ha sabab yadtu, yari sila tiyawag sin Allahu Ta'ala, manga kamu bariman, usug iban babai, اصبروا. Sabar kamu. In kasabar manga tuwan, hindu' ha secondary, hindu' ha elementary, hindu' sambil pa kataasan, wala' na kita in panghindu' kasabar. In kasabar nabahagi' nagtū. الصبر على طاعة الله. Kasabar magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. والصبر عن محارم الله. Kasabar tumangkis dayn ha liyangan sin Allahu Ta'ala. Ini katu, الصبر عن أقدار الله. Kasabar dayn ha manga pargantaan paratungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yadtu manga tuwan, kaingatan sin bata'-bata' nakapangadji' ha madrasa, sambil pa tau maas. In kasabar kiyahatihan sin wala' nakapangadji' hambuuk da. Magsabar kitaniyu laung niya manga anak apu'. Hangkan kasabar kugdan, ha atulan sin kasabar wala' kimugdan. Mayta', sambil in kaibanan, na biya' kasabar sin ista'. Magsabar kitaniyu laung niya sin sabar pitig, ista' pitig. In ista' pitig, masabar siya. Malaingkan ista'. Singuran sin tau in kasabar sin ista' pitig. Na biya' diin in kasabar sin ista' pitig? Ha batu nagsasampig. Na tuwan bang wayruun da kakitaan sin tau ista' dugaing, sambil ista' pitig nagsasabar. Passikan da sin pana' sin tau mangangawa' ista'. Kugdanan da siya. Dayn ha sabab yadtu in kasabar sin tau bihaun kiyugdan da. Wala' da imamu. Dayn ha sabab yadtu, taymanghud namu', hiyatud namu' ha dum ini, kalu-kalu kugdan, kalu-kalu kumugdan, in kasabar, amu in biyayta' sin Allahu Ta'ala di ha ayat ini. Na, panagnaan, tiyawag sin Allahu Ta'ala, اصبروا. Daakan. Bang daakan sin Allahu Ta'ala magsabar, in iyan Tuhan wajib In wajib bang daakan, in wajib daakan, bang mu di' hinangun dusa dakula'. Na, number one, pasabaran ka. Maana sin kasabar, katatas. Pasabaran katu' in ibadat, magtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan tuwan, yari in bayta' ha lawm sin Qur'an, biyayta' kissa sin Luqman. Piyagwasihat sin Luqman ha anak niya. Yari da isab ha Suratul Luqman. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. Diyaak niya in anak niya tu parkala'. In agi niya anak niya, sabab in anak, bunga sin jantung sin babai iban usug. Sin duwa magtiyaw. Dayn ha sabab yan in makauna wasihatan patumtumun sin usug iban babai amu in magtiyaun, bunga sin jantung niya. In anak, ثمرة فؤاد الأب. Bunga sin jantung sin babai iban sin usug, duwa magtiyaun. Dayn ha sabab yan, yari biyayta', يا بني. Anak. In namayta' anak ama', bukun mastal, bukun hisiyu-siyu. Unu in bayta' niya anak niya? يا بني أقم الصلاة. Tindugan in sambahayang. Na yadtu na isab biyayta' ha ayat dugaing. Manga kamu bariman, يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالله. Sin biyaytaan yan sin Allahu Ta'ala, katan kanabihan. Nabiullah Musa biyayta' niya, يا قوم استعينوا بالله. Pangayu' kamu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala tabang. Na unu in tabang pangayuun niyu yan? والصلاة. Pangayu' kamu tabang pa Allahu Ta'ala بالصبر والصلاة. In pangayuun niyu pa Tuhan tabang, mikitabang kamu bang man kamu awn kasabar. Bang man kamu awn katatas. Hawnu? Ha sambahayang. Kaunahan tuwan in kasabar ha sambahayang. Bukun mahunit. Bukun da isab maluhay. Na hawnu siya nakabutang? Bukun da isab mahunit, bukun da isab maluhay. In kasabar ha sambahayang, bukun mahunit, bukun maluhay, na unu yan? Kasannyang. Dayn ha sabab yan, bang awn kasabar sin tau nagsambahayang, siya na in tau masannyang. Uy, mayta' yadtu masannyang siya? Sabab nag-aluk in ipun iban tag-ipun. Mura yan tuwan. Dayn ha sabab yan in sambahayang, amuna in pinakamahalga' ibadat dayn ha katan ibadat. Mahalga' dayn katan ibadat, sa' in pinakamahalga' amuna in sambahayang. واستعينوا بالله واستعينوا بالصبر والصلاة. Pangayu' kamu pa Tuhan tabang. Unu in tabang pangayuun niyu? Kasabar. Hawnu tungud in kasabar pakayun? Ha sambahayang. إنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Karna' in pakaradjaan sambahayang mabugat, malaggu'. Unu in mabugat malaggu'? Mabugat dahun, mabugat pikilun, bukun sabab sin panasat sin saytan, salaggu'-laggu' yari ha sambahayang. Ha waktu mu pa mag-ayil, taymanghud namu' ha agama, hangpu' in panasat sin Iblis. Hangpu' in panasat sin saytan, ha waktu mu pa nag-ayil. Dayn ha sabab yan bang way kasabar. Bang way tatabangan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parakala' malaggu', sumagawa' magaan, إلا على الخاشعين. Tungud pa manga tau nagpapatikupu in atay nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun mahunit, Bukun maluhay, sasanyang-sanyang sin atay niya nagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan, taymanghud namu' agama. In wasiyat sin Luqman ha anak niya, يا بني أقم الصلاة. Ampa na kita biyaytaan sin Allahu Ta'ala, bang kaw timindug pa sambahayang, pangayu' kaw pa Tuhan tabang. Unu in tabang pangayuun mu, amuna Tuhan in kasabar. Na in sambahayang awn kasabar, unu in guwa' niya? Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadis. الصلاة نور. Sambahayang yan sahaya. Sahaya biya' sin ini, amu in ilaw, amu in ilaw piyagsasawsawhan natu' ini, bukun. Labi dayn han. الصلاة نور. In sambahayang yan bang awn kasabar, sahaya. Na in sambahayang yan bang way kasabar, bukun sahaya, tigidlum. Na, الصلاة نور. In sambahayang yan sahaya. Hawnu mu kabakan in sahaya yan? نور في قلبه. Sahaya ha lawm sin jantung niya, harap pa kain. Harap pa nagdaak kaniya. Sahaya في وجهه, sahaya ha pamayhuan niya, harap pa kain, pa pagkahi niya, bang yan harap pa pagkahi niya, magtanding na hadja in tau. Magsinag laung niya, magsahaya, magsinag laung niya in pamayhuan sin manga tau ini. Di' na kaw pa upis, di' na kaw misan kumaun, mag-atud na hadja kaw, sabab in pamayhuan niya masahaya, in pamayhuan niya nagsilak, nagsinag, ya bukun. Sahaya harap pa Mahasuchi Mahatinggi. Masahaya in atay, masahaya in pamayhuan. Duwa ra, awn pa, hikatu. نور في قبره. Sahaya ha lawm sin kubul niya. Amu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الصلاة نور. In sambahayang yan, sahaya sin atay niya tudju pa Tuhan. In sambahayang yan, sahaya sin pamayhuan niya tudju pa Tuhan. Sakali in piyaspasan sin tau, sahaya sin bayhu' niya tau pa tau. Misan tuwan masahaya in bayhu' mu pa tau, bang kaw mangi' usug da. Na sayang laung niya in sahaya sin kuwan yaun, yaun na mangi' usug yaun. In kajuri sin tau, in lingkat laung niya sin badju', sa' di' tuud pun magbadju', sabab mangi' usug siya. Ay, kaw na. Saukat na mangi' usug. Yaun na kaniya in badju' malingkat, di' pa tuud pun, tiyup sa yan. Sa' ha pangita' sin tau. Sabab nagkukumpetisyon in tau ha lingkat. Na bihan manga tuwan. Na, unu pa in bayta' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. الصلاة نور. Sahaya ha lawm sin atay tudju pa Tuhan. Sahaya sin pamayhuan tudju pa Tuhan. Sahaya sin kubul niya, tuwan. Ampa amu in datungan natu' ini. In nakauna magdatung pa kubul, manga siyulakan. Bihaun giyatusan. Bihaun ibuhan. Way pa isab in salaksa. Sa' in ibuhan awn na. Awn na nasaput. Awn na way nasaput. Astagfirullahaladzim. Na manga tuwan. Kagunahan in kubul yan sa. Usalun na sin anak apu' Adam in technology kiyabakan nila. Parahan kaw cellphone, parahan kaw ilaw. Di' da hikapagguna didtu ha lawm sin kubul. In yan, suku' sin kitaniyu dayn di ha babaw sin. نور في قبره. Tū na. Ini kaupat unu. نور في المحشر. Sahaya marani ha mahsyar. In mahsyar, amu in pagpupunan sin mahadjana. Mapun kitaniyu dayn didtu. Dayn ha masa sin Adam, tikmil pa masa ini. Punun sin Allahu Ta'ala in manusiya', ihun in dunya ini. Bukun di ha dunya magpun. Magu in kaibanan bang di ha dunya magpun. Ampa in hasusungun ini, di' kahatihan sin tau, hula' niya kayaun, bay niya kayaun, di'. Way na maglaag. Harap kulung na pa bay ku, harap namu' pa hula' namu', way na. Sabab lubu na in gumi ini. Anugharaan siya sin Allahu Ta'ala sahaya ha mahsar, mayta' yadtu? Sabab sin pahala' sin sambahayang niya, yaun awn kasabab. Wala' siya nasasat sin parakala' dunya ini. Sabab sin dayaw sin kasabar niya, simahaya, pasahayahun sin Allahu Ta'ala in masa niya ha mahsar. Hawnu pa tuwan, pasahayahun sin Allahu Ta'ala in taytayan niya harap pa surga'. In sahaya yan dagpak na madtu إلى جنات النعيم. Pa surga', amuin magduul baya' kaw sin kasaddapan ha lawm niya. Amu yan manga tuwan, in kasabar ha pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha wasihat sin Luqman ha anak niya, واستعينوا بالصبر والصلاة. Pangayu' kamu tulung tabang pa Allahu Ta'ala. In pangayuun niyu tabang pa Tuhan, kasabar ha sambahayang iban ha katan. يا بني أقم الصلاة. Anak ku, tindugan in sambahayang. وأمر بالمعروف. Iban pangdaak kaw pa hinang marayaw, hinang kaw pa hinang marayaw, ampa kaw pangdaak pa hinang marayaw. Kagunahan da in kasabar, manga tuwan. Na, kasabar ha pag-ibadat. Yadtu ha sambahayang, kasabar ha pag-ibadat ha sambahayang. الصلاة نور. Na, di' kitaniyu naa ha sambahayang ini, unu in dayaw. Na, yadtu na manga tuwan ha kubul, sahaya na. Pamayhuan mu sahaya na. Atay mu sahaya na. Ha mahsar sahaya na. Ha taytayan sahaya na. Kung kaingatan mu. Na unu pa yan manga tuwan? Harap taniyu pa madtu pa adlaw akhirat, tungud pa sambahayang. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من حافظ عليها, hisiyu-siyu in tau ayaran niya in sambahayang ini, labi dayn sin pag-ayad niya, sin alta' niya, sin pamulawan niya, sin badju' niya maidlap, iban sin katan kakaya-kayaan niya, iyayaran niya in sambahayang ini. Sabab sin kasabar yaun, magresulta siya sahaya, biya' sin nasabbut ta yadtu. Unu na in biyayta' sin Allahu Ta'ala pa Nabi, biyayta' sin Nabi katu'. من حافظ عليها كانت له نورا. Anugharaan da isab niya isab sin Allahu Ta'ala sahaya. So, unu na in ngan sin sahaya yan? Sahaya ha lawm sin sahaya. Ilaw ha lawm sin ilaw. Aturan na manga tuwan. Hisiyu sin tau ayaran niya in sambahayang ini. Sabab sin kasabar, danan niya iyayaran sabab sin kasabar. Tiyangkisan niya in katan-katan, na كانت له نورا. Unu pa in amu, ونجاة يوم القيامة. Parahun siya sin Allahu Ta'ala sahaya. Iban salamat siya ha adlaw akhirat. Manga tuwan, ini kasalamat katu' di ha babaw sin gumi ini sambahayang. Mayta'? In sambahayang عمود الإسلام. Hag sin Islam. In hag ini hugut. Dayn ha sabab yan, biyayta' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha kaibanan hadis, الصلاة عماد الدين. Laung sin magsisinug, hag sin agama. Unu in hati sin hag? Hugut sin agama. Unu in hati sin hag, bang ha bay, hugut. In bay, way hag. Di' san mapatindug, bukun bay. فلا بناء. Di' mahinang bay بلا عمود. Bang wayruun hag niya, bang wayruun foundation niya. Na, biya' da hani sa. In agama ini, amuin nag-agama kaw, amuin karidaan sin Tuhan dunya ini, ورضيت لكم الإسلام دينا, karidaan ku duun na kamu agama ini, ayaw na kamu magpinarwayn. Sabab awn pagpipidahan sin tau, amuin agama hinang-hinang sin tau, ورضيت لكم الإسلام دينا, kakuyagan ku. Di' na. Na, in sambahayang amu. In bay bang wayruun hag niya way hugut. In mag-agama kaw ha agama ini way sambahayang mu, way da hugut. Dayn ha sabab yan, yadtu awn ayat, فويل للمصلين. Na biya' diin in way nagsambahayang, misan sadja in nagsambahayang, ha lawm kasiksaan da. Puunun sila ha lawm liha. ويل للمصلين. Na in da siyu yan. الذين هم, amu in manga sila ha sambahayang nila, ساهون. Pahil-pahil, bukun da tuud kanila magsambahayang. Wayruun nakasabar ha sambahayang nila, wala' nila ra iyagad in atulan. يراءون. Pagsambahayang nila, pagpakita'-kita'. Sabab, dayn ha sabab yadtu, siksaun sila sin Allahu Ta'ala. Malayngkan nagsasambahayang. Sa' wala' nila sadja iyagad in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa in sambahayang, iyagad nila in kabayaan sin Allahu Ta'ala, awn garanti kanila. Dayn di ha dunya sambil pa adlaw akhirat. Parman sin Allahu Ta'ala, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Sabunnal-bunnal tuud in sambahayang yan. Amu in sambahayang mahugut siya. Amu in sambahayang mahugut siya karna' yaun in kasabal niya. Garanti sin Allahu Ta'ala katu'. تنهى عن الفحشاء والمنكر. Kagausan niya na puun in duwa mangin. Fahsha, amu in sangi'-ngi' jimatu ha ummat Islam, ha masa natu' ini. Sangi'-ngi' jimatu ha dunya ini. Sa' sangi'-ngi' na jimatu, jimajatu na ummat na kaw, kaibanan ummat. Sa' sangi'-ngi' jimatu ha ummat ini. Amu in piyatatangkis sin Allahu Ta'ala. Sakali na tumangkis in manusiya'. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها. ولا تقربوا الزنا. Ayaw kamu sumuuk ha ini. Mayta' yadtu? Sabab bang kamu sumuuk ha ini, magjina in pangatu, magjina in pangdungug, magjina in suwara, magjina in huna-huna, magjina in gimpaisan, magjina in katan-katan. Hambuuk da kuman, magpun sin amu in hambuuk. Na, wala' tiyangkis. In magsasambahayang sabunnal, amu in awn kasabar, تنهى عن الفحشاء, kagausan nila na puun. والمنكر, iban sin katan daruhaka. Surayan, taymanghud namu' ha agama. Na, dayn ha sabab yadtu, in sambahayang ini, yari biyayta' dayn di, من حافظ عليها, hisiyu-siyu in tau, ayaran niya in sambahayang ini, labi dayn sin pag-ayad niya, sin pangalta' niya, sin kakaya-kayaan niya, كانت له نورا. Anugharaan siya sin Allahu Ta'ala. ونجاة يوم القيامة. Na, in lawan niya isab ini. Hisiyu-siyu in tau, من لم يحافظ عليها. Hisiyu-siyu in tau di' mag-ayad ha ini. Karna' wala' duun in kasabal niya. Wala' na biyutangan kasabal, sin biyabaytaan siya sanguni, butangi, sambil pangayu' kaw pa Tuhan mu sin kasabal yan. Sa' wala' niya iyagad in yadtu. من لم يحافظ عليها, hisiyu-siyu in wala' niya iyayaran yan. لم يكن له نورا. Wayruun kaniya sahaya. Na aturan na Tuhan, bang ma-black out, ma-brown out in Sambuwangan ini, the whole Sambuwangan ini. In nagbabayad, mamungmung da. In way nagbayad, mamungmung da. In nag-amaw-amaw, laung nila, mamungmung da. Na biya' diin na bang kaw kiyawayhan na sahaya ha antara' mu iban sin Tuhan mu. Bukusan pamungmung. Labi dayn ha pamungmung. Astagfirullah. لم تكن له نورا. Way na sahaya mu. Na aturan na Tuhan. Dayn ha sabab yan pasandunga in jimatu ha masa ini. ولا نجاة, iban way na makatabang kaniya. Na bang way na makatabang kaniya, awn pakasungun ta awn. Harap natu' pa kubul, in dayn di ha dunya. Pag'ubus sin dunya. Unu in bayta' dayn di, وخسر. Bang maabut na in pagpun yan, ha manga tau yan. وخسر مع فرعون. Magpun sila mahsar iban hi Piraun. Wal iyadhu. Mayta' yadtu hi Piraun in unu nila? Sabab hi Piraun, way sahaya sin atay niya tudju pa Tuhan. Sabab in hi Piraun, way sahaya sin akkal niya tudju pa Tuhan. Sabab sin hi Piraun, salugay niya di ha dunya, way sahaya niya pa Tuhan, sahaya sadja sin tau iban tau. Mari awn da isab electric power nila ha masa nila, murad tuud kaniya. Ampa in sahaya rahun pa kubul, way da kaniya. Sahaya rahun pa mahsar, way da kaniya. Kaya sabab yadtu yari biyayta' da ini, hisiyu-siyu in di' mag-ayad ha ini, حشر مع فرعون. Mag-agad sila ha parang mahsar, ha pagpunan na sin manusiya' iban grupu hi Piraun. Na subay kunu' mayta' yadtu. Na biya' na sin kiyabayta' natu' yadtu. Sabab in hi Piraun, wayruun sahaya sin atay niya. Malaingkan yaun biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ayat. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Yan namuna naparatung mawn kaniyu. Hisiyu in nagparatung dayn ha Tuhan? Unu in piyaratung mawn kātu'niyu? Panghindu' dayn kaniya diyara sin Nabi sahaya Tuhan. Amu ini in kulang ha masa natu' ini. Na, so ini iban niya hi Piraun. Pula-pula mu yan in layu' hi Piraun. Amu in tau daruhaka ha masa sin Nabi Allah Musa. Naggulal siya sambil Tuhan. Subay na siya nagbukal-bukal. Nalumus ha lawm sin dagat, imurul. Ampa siya nakapamung. Na, wala' da siya tiyayma' na sin Allahu Ta'ala. Misan siya namayta', آمنت برب موسى وهارون, way na. Wala' da siya tiyayma'. Sabab bukun in bichara niya yadtu, in pamung niya yadtu, sahaya dayn ha lawm sin atay. Katigidluman da. Atura yan, taymanghud namu' ha agama Islam. Panumtuman sin ummat ini, in jimatu yan. Na hisiyu pa in iban niya, adlaw susungun. Amu in tau wala' na iyayaran in amu in sambahayang niya sabab sin wala' duun in kasabay niya. وحشر مع فرعون وقارون وهامان وأبي بن خلف. In iban niya tuwan, hi Piraun, iban hi Karun. Ini Piraun nalumus. Ini Karun, piyagparid niya in alta' niya. Pag-ubus naman nagparid. Iyun sin lupa', sambil pa adlaw ini. Tiyutun naman siya sin lupa' bang awn pa. Yan liyalag sin manga tau. Sabab bulawan biya' malag unu. Di' mara sin hambuuk unta' in kunsi' sadja sin unu niya. Bang yan kabakan dakula' sa alta'. Yan liyalag sin manga tau. Sagawa' hati ku di' naabutan, malaum na. Na. Hi Karun. Na unu in hinang hi Karun? Way tuwan lait niya pa Tuhan, way sahaya sin atay niya, way sahaya sin akkal niya, way sahaya sin kubul niya, sahaya ra biya' kan Piraun. Amu in sahaya yari ha babaw sin dunya. Na hisiyu na isab, hi Mas Haman. Di' katulung na hi Mas Haman. In nakasulat yaun, hi Haman, harap pataas, Haman. Na ini katu' hawpu-hawpu na hadja, hi Mas Haman, ha masa sin jaman sin intu ini, hangka masa sila. Bu in iban nila mahsar amu in tū ini, nakalamud hi Ubay ibn Khalaf. In hi Ubay ibn Khalaf, ha masa sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mayta' yadtu? Naligap siya sin pagpataud niya karayawan. Pagpataud niya alta', pagpataud niya kawasa, pagpataud, katan pagpataud. Sagawa' wala' duun in kabayaan sin Allahu Ta'ala. Na, in tau, wayruun kasabar, wala' duun kanila in sambahayang, in sambahayang nila wala' biyutangan kasabar, in iban nila ha mahsar amu in manga tau. Amu in nasabbut ta yan. Balikan ku, hi Piraun, hi Karun, hi Mas Haman, iban hi Ubay ibn Khalaf. Na in iban isab sin manga tau ini. Hisiyu yan? على منابر من نور. ليسوا بأنبياء. Bukun sila kanabihan, bukun sila karasulan. Sa' yadtu ha taas sin sahaya. Makalamud sila ini manga tuwan ha unu? مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Amu ini in kalamuran sin manga tau. Iyayaran nila in sambahayang. Na, amu yadtu manga tuwan. Dayng ha manga misalan niya, dayng ha manga panaupamahan niya, الصبر على طاعة الله. Magsabar kaw magtaat pa Allahu Ta'ala, amu in biyayta' niya, يا أيها الذين آمنوا اصبروا. Kasabar kaw. In katan yadtu na nagmain-main, siyabalan niya. Mayta' papaayaran kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala? In katan yadtu na sa' in siya, siyabalan niya tuud. Wala' siya naka sin pagmain-main pa karadjaan dunya ini. Sabab mabaya' siya sin karayawan biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mabuga' siya maukat dayn kaniya in sahaya ha pamayhuan niya, ha pangatayan niya, iban na sin nasabbut kaibanan niya. Yadtu manga tuwan. Na hikaruwa, kasabar. الصبر عن محارم الله. Tatasi tuud. Tangkis kaw dayn ha maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan yadtu na nagmaksiyat sabani. Unu in bayta' sin Allahu Ta'ala tungud duun? اجتنبوا وابتعدوا. In katan yadtu na nagmaksiyat, siyabalan niya. Nagmaksiyat na ha suwara, nagputing na, in katan nagputing na, in siya way, siyabalan niya ra. Way siya nanglamud-lamud. In katan nag-usaha na sin haram, siyabalan niya ra, bang man siya mabuhi' na. Dayn sin mag-usaha siya sin haram, siyabalan niya. Nag-usaha na sin riba, nag-usaha na sin katan-katan, in siya siyabalan niya ra. Nag-anyaya na, siyabalan niya ra. Biya' diin in kaagi niya simabal, limayu'. Sabab di' san kasabalan bang mu kiyatud da. Di' da san kasabalan bang mu riyurungug da. Di' da san kasabalan bang mu kiyananaman da. Sagawa' ابتعدوا واجتنبوا, layu' kaw dayn ha. Amu yan manga tuwan. Na. Amu in sabar hikatu. Ay hikaruwa. Sabali in hinang maksiyat. Nagmaksiyat na in katan-katan, ikaw imigud. Supaya di' mapung in sahaya. Amu in yaun biyayta' kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, ini katu, الصبر على أقدار الله. Sabali tuud, tatasi tuud in qadar musiba piyaratung kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, ini tuwan nabahagi' na upat. Amu in kugdanan sin musiba ini, nabahagi' na upat. Hikaisa, wala' siya nakasabar. Al-ghadab, gam mayan diyukalan siya. Itu in tumpukan panagnaan. Tumpukan hikaruwa, piyagsukul niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumpukan hikatu, piyagmakuyag niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyagsukul, piyagpakuyag, in hambuuk kiyastulan, in hambuuk, unu ra, piyakay niya ra lasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atura yan, tuwan. Na in hambuuk, nagproblema siya. Mayta' nagproblema? Biya' sin sakaula-ula, nakahuna-huna siya pa Tuhan, anyaya in Allahu Ta'ala kaniya, mayta' siya piyaratungan sin kasusahan. Mayta'? Tandasun kita sin Allahu Ta'ala katan pakaradjaan ta. الخير والشر, karayawan iban kangīan tatandasan. Tandasun kaw ha baran mu. Tandasun kaw ha alta' mu. Tandasun kaw ha ahli mu. Tandasun kaw ha lawm sin kawman mu. In makauna tandasun kalabihan. Ampa na amu in miyamagad kanila. Atura yan manga tuwan. Na. In hambuuk tumpukan ini. Biya' sin sakaula-ula balikan natu'. Yan nga siya sin Allahu Ta'ala. Mayta' siya paratungan problema pa baran niya. Nakapamung siya pangkal. Nakahuna-huna siya pangkal. Nakaaksiyun siya against pa Allahu Ta'ala. In yadtu, nagproblema siya ha kabuhi' iban kamatay. Way nakasabab. Ampa in tū tumpukan ini in hambuuk, piyagsukul niya. Piyagsukul niya pa Allahu Ta'ala in piyaratung kaniya. Nasakit siya, nagsukul da siya. Limuwa' siya pa Tuhan. الحمد لله على كل حال وفي جميع الأحوال. O Tuhan ku, magsukul aku sin piyaratungan mu aku bihaini. Ampa in tumpukan yadtu, unu na wa' laung niya in tiyungud kāku' sin Tuhan ini, mayta' na biya' ini. Ampa in siya, الشكر لله. Ampa na siya namung, الحمد لله في كل حال وفي كل أحوال. O Tuhan ku, hipagsukul ku kaymu. Amu in piyaratungan mu aku bihaini. Magsukul da aku kaymu. Ini na mayta' yan nagsukul siya pa Tuhan, sabab diyaak siya. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Bang niyu piyagsukul in yan, tatandasan kaniyu tiyu'-tiyu', tatandasan sa' piyagsukul niyu ra, ganapan pa sin Allahu Ta'ala. Uy, mayta' ku sin Tuhan siya magtandas. Siya ra magdihil kaymu. Mayta' mu di' aksipun, na ini in piyagsukul pa Allahu Ta'ala. In resulta niya marayaw kaniya. In hambuuk, piyagmakuyag niya. Unu in agi niya, رضيت. Makuyag aku, O Tuhan ku. Unu-unu in piyaratung mu kāku', pa baran ku, pa alta' ku, pa ahli ku, pa katan pakaradjaan ku, makuyag da aku kaymu. Dayn ha sabab yan, in sipat sin manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Labi awla in upat, al-khulafa al-arba'a, in pamung nila, نحن نحب الله. In kami ini, kalasahan namu' in Allahu Ta'ala. Labi dayn sin lasa namu' ha baran namu'. Na in kitaniyu bihaun, unu na in pamung natu'? Ay, mamud namu'. Dayn ha sabab yan in tū, amu in liyasa niya, iban sin kimuyag siya, iban sin piyagsukul niya, sila ini in manga tau ganarul yari ha babaw sin bumi. Wala' sila kiyugdan sin crisis. Crisis iban crisis in nagdugtul, ampa in sila tiyatangkisasal sin Allahu Ta'ala dayn ha musiba. Sabab yaun kanila in lasa, yaun kanila in kuyag, yaun kanila in pagsukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa in hambuuk ini tuwan, nagdukka sitta. Mayta' laung niya aku na hadja in diyaratungan. Kiyugdan na isab aku kasusahan pa baran ku. Kiyugdan na isab aku kasusahan pa alta' ku. Aku na sadja in biya' sin sakaula-ula manga tuwan, balikan taniyu. Liyaugan siya sin Allahu Ta'ala, in Allahu Ta'ala di' magpangau. ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Na. Na, kuma kitaniyu kissa dayn di. Nabi Allah Ayyub alayhi salam, parman sin Allahu Ta'ala, إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Ini Nabi Allah Ayyub alayhi salatu wassalam, hambuuk siya nabi. Tiyandas siya sin Allahu Ta'ala, sabab inu, umbul hambuuk malaggu' in tatandasan kanabihan, iban sin miyarag kaniya. Tiyandas sin Tuhan in Nabi Allah Ayyub. Sa' in sala-sila niya, awn bunnal, awn bukun. Sa' Allahu Ta'ala di' kita kissa niya bunnal. Na unu? Balikan ku in ayat, إنا وجدناه صابرا. Tiyandas namu' in Nabi Allah Ayyub, sa' wala' napinda. Mayta' tuud napinda? Sabab in kahalan sin Nabi Allah Ayub, ha bayta' sin kissa yaun, 7 tahun dayahan siya. 7 tahun marayaw in kahalan niya, in baran niya, in pangalta' niya, in kakabbun-kabbunan niya. Mayta' yaun, piyaratungan siya sin Allahu Ta'ala tatandasan. Kimangi' in business niya, kimangi' in kakabbun-kabbunan niya. Na pag-ubus sambil baran niya nasakit pa. Sambil baran niya nasakit pa. Na, in manga bagay niya harayahan pa siya, namiskin man siya, nag-inut-inut na nag-iig. Sambil narudla, nasakit man siya. Ha naig na in alta' niya, nag-inut-inut na in manga tau, minig na, way na laung na alta'. Nasakit man siya, narudla na. Sambil ahli niya, amu in bukun magtatagipun pa Tuhan, minig na. In nakapinda kuman hambuuk, amu in malasa kaniya. Amu in hangkahinang sila. Amu in hangkasabar sila. Way siya biyutasan. Nakita' niyu in kissa, manga tuwan. 7 tahun. 70 سنة, ha lawm ni'mat siya sin Allahu Ta'ala. Tiyandas siya sin Allahu Ta'ala. Awn bayta' 7 tahun, awn bayta' 7 tahun, awn bayta' 10 tahun. Sa' in importante, tiyandas siya sin Allahu Ta'ala. Minig in tau. Sambil ahli niya, amu in bukun magtatagipun pa Tuhan, minig dayn kaniya. In nakapin, amura in awn kasabar ha lawm sin dunya. Sabab tiyantu niya tatandasan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in parman sin Allahu Ta'ala, إنا وجدناه صابرا. In siya wala' da napinda. Ha kahalan niya marayaw, nagsasabar da. Ha kahalan niya tiyandas namu', nagsasabar da. Unu in biyayta' dayn di sin kissa? Kung nasakit man siya yan pa pila tahun, biyaytaan na siya sin asawa niya, laung niya, "Pangayu' kaw pa Tuhan, in ikaw, nabi sin Tuhan, unu-unu in pangayuun mu, hirul." Unu in jambag niya? "Maluman aku pa Tuhan mangayu'. Piyasannyang niya aku 7 tahun, masannyang in baran ku, iban usaha ku, iban alta' ku. 7 tahun. Sakali yan pangkatahun, yan pa 2 tahun. Mangayu' na aku pa Tuhan di, maluman aku pa Tuhan." Na atura yan, ha masa natu' ini. Way pa misan nag-ibadat. Way pa misan nagtatagipun pa Tuhan. Astagfirullahaladzim. In siya 7 tahun. Unu in agi niya, ahli niya, amu in namayta' kaniya, "Pangayu' kaw pa Tuhan, sabab in pangayu' sin biya' kaniyu taymaun, maluman aku laung niya mangayu'. Diyulan aku sin Tuhan 7 tahun sakali. Wala' pa miyamabut 7 tahun nasakit aku, mangayu' na aku, maluman aku." Atura yan tuwan. Mayta' yadtu kasabar? Tiyandas sadja siya sin Allahu Ta'ala, tiyantu niya hibalik da. Ampa in masa natu' ini, tiyantu sin tau way na bukun na kaniya. Tantu ha Tuhan, in maana tiyandas kaw sin Tuhan kaymu ra. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Tandasun sadja kaw, pagparayaw. Hisiyu in makabangku, hisiyu in bunnal, iban bukun. Na, hangkan sa' da tuwi' ta sin ayat, إنا وجدناه صابرا. In siya ha kahalan biha ini nagsasabar da. Ha kahalan biha ini nagsasabar da. نعم العبد. Sa' isab kaw. Way na sarayaw-rayaw ipun amu in tau. Ha kahalan niya marayaw nagsasabar da. Ha kahalan niya na biya' na ini sabar da, way ra siya namung ligaw. Ha masa natu' ini manga tuwan. Crisis dakula', iban crisis sibi'-sibi'. Ayaw pa wala' nalingug, in asal lingug. Misan in bukun lingug, biya' sung malingug. Mayta', wala' duun in kasabar. Ampa dumatung ini manga tuwan. الخير والشر, tatandasan. Sa' manga tuwan, na tungud nagsasambahayang. Amu in biyutangan niya, in sambahayang niya kasabar, yari biyayta' dayn di. Ha kissa sin hambuuk nabi ini. Iyan na siya sin ahli niya, pangayu' na ba kaw laung niya. Ayaw, maluman aku pa Tuhan. Kapituan tahun yan pa manga pila tahun mangayu' na aku. Ayaw. Piyauli' da siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Piyalabi pa sin Allahu Ta'ala in karayawan niya dayn sin yadtu. Tatandasan sadja. Na mayta' kaw magdukasita, butangan sadja in kasabar mu, pabubutangan amu in biyayta' sin Allahu Ta'ala, tu in taud niya, lilay sin manga ulama. Tatasi in katan ibadat. Ayaw kaw mangibug. Tatasi in pagmaksiyat, ayaw kaw mangibug. Tatasi in pakadalan, pargantaan, paratungun sin Allahu Ta'ala, sabab di' mu kabayaan, kabayaan sin Allahu Ta'ala. Subay kabayaan sin Tuhan in agarun, bukun kabayaan ta. Na, unu in bayta' sin Allahu Ta'ala? Balikan namu' in ayat. إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Sarayaw-rayaw ipun namu'. Sarayaw-rayaw ipun namu'. Hin Nabiullah Ayyub. Iban sin miyagad kaniya. إنه أواب. Wala' naig ha lawm sin atay niya in pagtag-ipun pa Allahu Ta'ala, in pagtawbat pa Allahu Ta'ala, in hinang kabayaan sin Allahu Ta'ala, wala' naig dayn ha atay niya. Amu yan manga tuwan, in kagunahan natu' ha masa natu' ini. Mataud pagkaun, mataud pag-inum. Bang kitaniyu kakabusan dayn di, parahan kitaniyu sin yadtu ha siring langit. Diyaman dumatung mari katu', niyat-niyat taniyu, in pagkaun, in pag-inum, in ubat, in katan ta. Sa' amu sadja subay awn kasabar. Na, yan manga tuwan biyayta' kātu'niyu. Di ha pangadjian natu'. يا أيها الذين آمنوا اصبروا. Sabar kamu tuud. Siyabbut na isab nagbalik, وصابروا. Sabali niyu in nasabbut yadtu. Iban, sabali niyu na isab in hambuuk ini. Musabara. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من يتصبر صبر الله عليه. Hisiyu-siyu in tau pakayun niya in kasabar kabayaan sin Tuhan niya atulan, tabangan siya sin Allahu Ta'ala kasabar niya. Mayta'? إن الله مع الصابرين. Parman sin Allahu Ta'ala, in aku, duun aku ha manga tau masabar. Unu in pagduun niya yan, tabangun niya. Parman sin Allahu Ta'ala, in aku, kapatut ku tumabang ha manga tau magad sin atulan biyayta' ku, amu in magsabar. Na bang way Tuhan, hisiyu in tumabang ka? Ampa kagunahan na masa natu'. Way timataud in manusiya' babaw sin gumi, biya' sin masa natu' ini. Way timataud in pakaradjaan sin manusiya' ha babaw sin gumi, biya' sin masa natu' ini. Kagunahan sin Tuhan kasabar. اصبروا وصابروا. Na kiyasabaran natu' na in tū yadtu. Awn na isab biyayta', وصابروا. Tutugan niyu in kasabar. على طاعة الله, ha pagtaat pa Tuhan. Pagtaat niyu pa Tuhan, ha katan-katan yaun, patutugan niyu. Unu na isab? ورابطوا. المرابطون, amu in ha pagjihad. Magjaga kaw duun. Dayn ha sabab yan siyabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, كثرة الخير. المرابطون, amu in manga tau nagjaga sila ha pagjihad. Sila yan in tau sataud-taud. Na in kitaniyu ini bukun jihad ha bunu' sadja. Katan hinang natu' ini Tuhan subay murabit. الاستمرار على فعل الخيرات. Subay kitaniyu tutug duun ha unu. الدائم. Subay kitaniyu tutug duun ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atura yan. Na in biya' unu in tau nagbalatin, naglinsa-linsa, ubus didtu, ubus di, subay tutug. Dayn ha sabab yan, in bayta' da sin Allahu Ta'ala, patutugun niya bariman da. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. In ayat ini, pagbasahun da kuman sin tau manunurking. Ha kubul sadja. Bang bukun na pagtulkin, wayruun na. Na yari tuwan. اصبروا وصابروا ورابطوا, tuud in tau niya. Na, kagunahan na natu' yadtu in musabara. Iban sin al-murabita. Magutuk kitaniyu ha karayawan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, unu yan tuwan? Amu in hinang natu' ini katan. Bukun sadja didtu, katan nasakup ini. Ampa na isab biyaytaan sin Allahu Ta'ala ini kaupat sipat, واتقوا الله. Awn na sabar mu, awn na musabara mu, awn na murabata mu. Sa' subay kaw na sin takwa. Pagtakwa kaw tuud pa Allah Ta'ala. Hinanga tuud in daakan sin Tuhan iban kuyag. Tangkis kaw dayn ha liyangan sin Allahu Ta'ala. Unu in resulta sin tū yan, ay sin upat yan? لعلكم تفلحون. Supaya kamu magparuntungan dayn di ha dunya. Untung. Bukun untung sin tau pa tau. Sagawa' untung sin tau dayn ha Tuhan pa tau. Magkagunahan kita na badtu. Ampa in untung sin tau pa tau, baya'-baya' mu na mataud iban tiyu'-tiyu'. Sagawa' tuwan in piyagbicharahan dayn di, untung mu na dayn ha Tuhan pa tau. Na mayta' awn business mu antara mu iban sin Tuhan? Awn. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Parman sin Allahu Ta'ala, mabaya' ka kamu baytaan. Na utuan namu' baytai na kamu. تنجيكم من عذاب أليم. Mapalihala' kamu dayn ha siksa'. Siksa' maunu, maulul. Di' makaaluhuyan. In tau di ha dunya ini nasasakit iban way nag-aluhuy na. Ayan, manga tuwan. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Parman sin Mahasuchi, mabaya' ka kamu baytaan ku sin usaha makatangkis kamu dayn ha siksa' saul-ul, saul-ul, sasakit-sakit. Naam. تؤمنون بالله. Parachaya hadja kamu pa Allahu Ta'ala, parayawan. وتجاهدون في سبيل الله. Iban pagjihad kamu. Sung mapasaw ha masa natu'. Business salaggu'-laggu'. Na, in bayta' dayn di, لعلكم تفلحون, supaya kamu magparuntungan, paruntungan, bukun tau pa tau. Sa' paruntungan sin Tuhan harap pa tau. Ampa in untung sin tau iban tau, yan na nag-akkal na. Ampa in dayn ha Tuhan way. Turayan Tuhan. Na, mayta'? In dayaw sin kasabar. Bayta' di, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. In kasabar, inirihil sin Allahu Ta'ala karayawan, way pagbista. In hinang marayaw, الأعمال الصالحة, ini in tutungbasan sin Tuhan. In had pa baba', 10 karayawan. In had pa taas, إلى سبعمائة ضعف. Maka 700 lipatun. والله واسع عليم. Bayta' tu. Ampa in hirihil sin Tuhan tungbas ha tau nakasabar, wayruun number niya. Bukun 10, bukun maka 700, bukun. بغير حساب. Di' kagausan bistahun. Di' kagausan bistahun sin magbibista. Amu in magbibista bihaun maingat, Di' nila kagausan bistahun. Ampa ini tungbas sin Allahu Ta'ala amal salih, in pababa' 10, in pataas maka 700. In kasabar tuwan, wala' liyamun. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ini tungbas sin Mahasuchi Mahatinggi, ha manga sila nakasabar, wala' nakalamud didtu. Sataud-taud. Mayta'? Sabab solution sin problem. Hipaghalulay sin problem. Na bihaun wala' piyakay sin tau in kasabar. Isab laung nakasabalan. Kanila in mataud in katu', way. Sila in nagdapa'-dapa' sin karayawan, in kita way. Sabali na tuwan. Sabali na. Amuna yadtu in hikahalulay. Di' ba laung niya? Mataud in kanila, in katu' way. Sabali ra. أنتم الفقراء إلى الله. In kitaniyu ini katan-katan miskin tudju pa Tuhan. والله غني. In Allahu Ta'ala. Lupahan in pagdaya mu, huwag kaw mabaya' pagdaya. Sa' in tumtumun mu miskin kaw, pronounce kaw, biyayta' kaw sin Allahu Ta'ala, ini kaw yan miskin. Sa' proud kaw, kuyag kaw, in piyagtutuhanan mu, dayahan. Na bukun in pagdaya taud sin, biyayta' na sin Nabi natu' Muhammad. Bukun in pagdaya taud sin kakaya-kayaan. Sa' in pagdaya, pagdaya kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bihan manga tuwan. Na, ha masa natu' ini, in crisis dimatung, in musiba dimatung ha masa natu' ini. Di' kaulian, di' mahalulay, parahan mari mangubat, parahan mari kaya-kayaan, gam magdurun in problema, bang wala' duun in kasabar. Way kasabar sin mangdirihil, way kasabar sin dirihilan, way kasabar sin daraakun. Magduruhun in crisis. Magduruhun in musiba sa manga tuwan as-sabr. Misan na. Di' mu kabayaan, kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi. Bang kabayaan niya advantage yan. Bang kabayaan mu disadvantage. Na dayn ha sabab yan, ayaw natu' na pakayun in kabayaan. Yadtu manga tuwan in biyayta' kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na patubtubun ku didtu in pangadjian, ini malawm na duun. Na asal na in pagpangadji' natu', continue, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salugay sin pagnanasihatan natu' ini. Masi pa awn magtabarru', masi pa awn dumul tumabang, na insya Allahu Ta'ala. In manga kami, kataw-taymanghuran niyu, kamaumaasan niyu, kamanghuran niyu, insya Allahu Ta'ala, duun kami, insya Allahu Ta'ala, pakaradjaan yan sabab mabaya' kami magpasampay mawn kaniyu sin kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يجعلنا من الفائزين والمقبولين في الدنيا والآخرة. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yadtu na in pangadjian ampa sarayaw-rayaw, ganap sin nakauna, tana bunga sin pag-iman. Mura-murahan nakahampit kitaniyu, sarta' nakapusu' kitaniyu dayn ha manga bunga yadtu, amu in bang natu' ma ini amal sarta' hikapag-anggawta' in biyayta' niya yadtu, na tantu sadja malaggu' in madawhat natu' karayawan ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in kasabar, laung ta bakas na kiyasulayan sin manga sila nakauna tiyukas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila amu in biya' sa kaula-ula in manga yadtu bukun mahunit kanila sumagawa' bang ta biya' manga banding-bandingun sadja, pangannalun bihan, mahunit mara sin manga sila bang bukun da mahugut in pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, biya' na sin agi, sin yadtu katan, amu in tungud pa parkala' sin kitaniyu ini, amu in ngiyanan ta laung ta in ini halaman iyanum namu'. dayn ha halaman sin surga', yari na in di ha sawm sin Amil Tower. Alhamdulillah, na in halaman ini, na lamud kitaniyu katan. Na hisiyu-siyu in lumamud kamu magbugu sin halaman ini, ha supaya siya sumambu, na damikkiyan lamud kitaniyu katan, sabab in parkala' ini bukun parkala' sin hambuuk hadja dayn kamu, atawa amin kami-kami sadja laung ta manga kaguruhan, buwat malaingkan lamud kitaniyu katan, hisiyu-siyu in mabaya' lumamud kamu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, bukun da kami ini magtutungbas, in magtutungbas Allah subhanahu wa ta'ala, karna' in piyasampay ta dayn di ha ini kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban amuin pamiat daakan sin Allah ta'ala, ha daak niya amuna in panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na in kami way hadja dapat, amuin tiyu'-tiyu' dayn ha manga kiyahatihan sin kami, pangadjian, amuin subay namu' hadja yadtu hipasampay, amuin mabaya' in tau iban sin di', subay namu' da hipasampay. Karna' in yadtu amanat sin Tuhan Rabbul Alamin. Yain, dayn di kamu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, mura-murahan biya' na sin agi. Hisiyu-siyu mabaya' magpasambu sin jambangan, dayn ha jambangan sin surga', yari ha sawm sin Amil Tower, na mura-murahan makalamud kitaniyu katan. Amuin humampit, insya Allah, bukun sadja bunga, laung ta amuin hambuuk dayn ha manga mawdu', buwat malaingkan bunga sin katan pangadjian, amuin hipagtukbal sin kaguruhan natu' dayn di ha ini majlis ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na salam duwaa pa katan, hawnu-hawnu na laung ta binaybayan nakabutang kamu, manga kataw-taymanghuran, labi-labi na amuin manga nag-aalup kamu ha waktu ini. Alhamdulillah, biya' lupa dagbus mataud na ini, biya' manga nag-uukab, kita' namu' ha ini Facebook yaun, bukun biya' sin tagna' yadtu, laung ta in taud-taud ha biya' yaun, masya Allah, mataud na tuud in amuin biya' manga imaalup kamu, tiyap-tiyap amuin dumatung in amuin waktu biya' sin waktu ini, iban sin waktu laung ta puasa sar, na insya Allah subhanahu wa ta'ala, biya' na sin agi, bang in duwaa sin kitaniyu katan-katan, mura-murahan, amuin ini palanyutun pa katu' sin Allah subhanahu wa ta'ala, in maksud sin kitaniyu maghinang marayaw, na salam duwaa na hadja mawn kaniyu katan, ha lapal, Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ibalik ku pa guru natu' magbalik in microphone amuin magkhatam sin pangadjian natu' ha waktu ini dayn ha duwaa, insya Allah. فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا، صلاتنا، وجميع أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر، ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.